Sæll verið fólki og velkomið í þátt minn mannamál á sjónvarpsstöðinni okkar Hringbraut. Gestur minn að þessu sinni var orðinn þjóðþekktur fréttamaður undir lok síðustu aldar þegar hann bilaðist alvarlega á sinni. Hann þekkir storminn í fangið í sínu lífi sem hefur verið kaflaskipt svo ekki sé meira sagt og síðustu árin hefur verið baráttumaður fyrir ýmsum málefnum svo eftir hefur verið tekið. Hann heitir Sigursteinn Róbert Másson, vertu velkominn. Takk. Og varst að senda frá þér bókina Geðveikt með köflum, sem ekki löng, en afbragðslesning, áhrifarík og það sem meira það engar pillur út í mann og annan. Hér sáttur maður sem skrifar, en ekki reiður. Já, ég ég sáttur og ég held að það hafi skipt miklu máli að ég gat skrifað þetta án þess að vera bitur. Aha. Eða svona, já, eins og þú segir, reiður út í allt mitt hlutskipti eða allt og alla, já. Lækna og mömmuðina og já. Aðra. En sko, varst aldrei efins að skrifa bókina? Jú, ég fór í ýmsar sveiflur, ýmsar hérna sveiflur með það upp og niður. Af því ég bara velti líka fyrir mér hvort að þessi saga ætti endilega erindi við fólk. Sömuleiðis náttúrulega eru þarna hlutir sem að geta verið viðkvæmir fyrir ýmsa aðra. Og persónulegir. Og persónulegir. Og þannig að ég sveiflaðist með það en Páll Valsson, ritstjórinn minn, hann svona sannfærði mig á endanum það að þetta ætti erindi. Já. En verður ekki einmitt að tala þessa hluti? Samfélag okkar hefur opnast ofboðslega blessunarlega á síðustu árum. Ég man þegar ég var að byrja í blaðamennsku fyrir allt og mörgum árum, þá virtist þetta vera fullkomið samfélag. En svo kom á daginn að það voru brestir í því, þar á meðal fullt af veiku fólki, geðveiku fólki, alkóhólismi, heimilisofbeldi og svo getum við lengi áfram talið. Verður ekki að tala um þessa hluti? Ég held að þessi skipti alveg ofboðslega miklu máli að gera það. Það er líka bara mjög heilandi fyrir hvern og einn einstakling að tjá sig það sem hann fer í gegnum. Ég held að þessi svolítið þannig að við svefnum allt og miklu á harðadiskinn, að þá er þetta bara svolítið eins og tölva sem að brennur út. Þannig að við þurfum að tappa af þessum harðadiski og það er það sem ég geri til dæmis hér. Ég finn það bara með því að vera komin með þetta í þetta form, að þá er svolítið eins og ég sé að taka þessar margar erfiðu minningar og upplifanir, pakka þeim svolítið saman og koma þeim fyrir í eins konar öryggishólfi og öryggishólfið er þá bókin sem að ég get þá lokað eða opnað það vilt. Og þetta er léttir. Mjög mikill léttir. En það er líka bara það að sko eins og þú segir að það eru orðið mjög mikil opnun varðandi allskyns málefni, andleg málefni og annað slíkt á undanförnum tveimur áratugum. Allt önnur náttúrulega staða heldur en var uppi þegar ég veiktist fyrst 96. Já. Og það ár unnum við saman á Stöð 2, sællar minningar. Og ég man að einn góðan daginn hafði ég á tilfinningunni að líkamlega væri Sigursteinn Másson staddur á fréttastofunni, en andlega einhvers staðar allt annars staðar. Hvað gerðist í þínu tilviki? Já, ég fæ þarna heimsókn í janúar 1996 og þá stendur fyrir fram að mér lágvaxinn nettur maður. Ég hafði séð myndir af honum áður í blöðum og hann hétt Sævar Marinó Sisielski. Og það var svona, það voru kaflaskipti í mínu lífi þegar að ég hitti hann og fór að skoða þessi Guðmundar Geirfinnsmál og ég taldi nú að þau hefðu verið grandskoðuð áður og engu við það að bæta. En þú ferð að bólakafi málið? Já, ég fer að bólakafi málið og svona við sjáum síðan, ég og félagar mínir, mjög margt í þessum málum sem að maður hafði ekki rennt grun í að gæti bara gerst á Íslandi. Þannig að svona smám saman fer ég að missa þessa öryggistilfinningu. Ég fer að missa trúna á réttarríkið. Og málið tekur sko þig taki? Geirfinns og Guðmundar málið. Það gerir það svona smám saman og það haustið 96 að þá er svo komið að ég er farin að svona sjá málið í þannig samhengi og það stóru samhengi að eins og ég segi öryggistilfinning mín var farin og ég síðan upplifi ákveðna hluti sem ég lýsi hér í bókinu sem að svona staðfestu fyrir mér að ég kynni að vera í hættu og þá hætti maður að sofa og mataræði fór úr skorðum og öll þessi regla. Það brestur eitthvað innra með þér? Já, og á einhverjum svona ákveðnum tímapunkti að þá bara er eins og einhver eitthvað
taki mitt líf svolítið mikið yfir og ég hef ekki fulla stjórn á hvorki hugsunum né svona, já, bara ég fulla stjórn á gjörðum mínum en svona hugsanir mínar eru orðnar mjög örar, ruglingskenndar og smám saman svona ofsóknar ofsóknarkenndar. En sko fannstu þig sveiflast á milli þín og einhvers annars? Sko hafðirðu tilfinningu fyrir því að þetta væri að gerast? Já, ég hafði náttúrulega tilfinningu fyrir því að það væri eitthvað mikið að gerast og ég ég hafði mjög sterka tilfinningu fyrir því að ég væri mikill í hættu. Og þegar maður upplifir það og maður hefur ekki sérstök ráð til þess að bregðast við þessara hættu, greina hana almennilega og skilja hana og svo framvegis, setja svona fingur á hana, að þá er náttúrulega mjög mikil hætt á því að ofsóknar hugmyndir taki völdi og það gerist í myndum. Þú hlýfir lesendunum ekkert í byrjun þessara bókar, hún byrjar í sko andlegri hakkavél og maður bara sko, maður verður stjarfur í framan við lesturinn. Sko senurnar sem taka við, þú náttúrulega veikist ítrekkað, en senurnar sem taka við eru, ég mér líku við að segja suma hverjar bara bráð skemmtilegar. Eftir á að segja. Vegna þess að sko, þú ratar í furðulegustu senur. Já, fólk hefur svolítið haft samband við mig og sagt að það gráti og hlæja á víxl við lesturinn það er mjög gott, finnst mér, ef að það hefur sem sagt, tekist að lýsa þessar atburðarás þannig að það kalli fram þessar tilfinningar. Að því að þú ert einlægur? Ég reyni það í þessari bók alla leið að vera algjörlega einlægur við fyrst og fremst sjálfan mig vegna þess að ég held að öðruvísi getur maður ekki verið einlægur við aðra og ég er náttúrulega að skrifa þessa bók út frá minni eigin minningu og upplifunum. Ég er ekki að bera mig saman við samferðafólk eða aðra sem að voru kannski með mér í sumum þessum erfiðustu köflum. Það fólk er að lesa bókina í fyrsta skipti, lesa þessu sögu fyrsta skipti núna eins og aðrir. Ég er bara að reyna að fara eins nákvæmlega og vel í gegnum þessa kafla eins og ég mögulega treysti mig til. Sko ein frægasta senna er náttúrulega þegar þú situr andspænis forsætisráðherra lýðveldisins Davíð Oddssyni og segir fyrst að farið þín er ekki sléttar en hann verði bara að redda þér. Já, ég er þakkláttur Davíð Oddssyni fyrir það hvernig hann tók á móti mér þarna í stjórnarráðinu mánaðamótin september-október 1996 vegna þess að ég var þá orðin mjög ör og æstur, hræddur en leið reiður. Ég var líka reiður yfir því einhvern veginn að það væru þarna öfl sem að ég taldi að sætu mig og náttúrulega á endanum væri það ríkisvaldið sem að bæri ábyrgð á því. Þannig að ég fer til hans sem höfuðs ríkisins og svona enda á því að þegar ég búin að svona lista þetta upp fyrir honum að þá gef ég honum þann kost að borga undir mig einkaþotu til útlanda hvert sem ég vilji fara og uppihald til 2 ára. Og hver var svipurinn á Davíð akkurat? Hætti ég við þáttakerðina. Já, hver var svipurinn á Davíð akkurat þá? Já, sko, Davíð er mjög kúl náungi náttúrulega og hérna og flottur náungi, sko, hann og ýmsu vanur og kallar ekki allt ömmu sína en þarna held ég að ég hafi í fyrsta og eina skiptið séð Davíð forviða. Já, kefst upp. Nei, hann spurði bara hvort að ég hefði talað við lækni og sem að var bara mjög eðlileg spurning þegar svona þessum lestri mínum var lokið. Þú getur hlegið þessu núna. Já, þetta er auðvitað mjög fyndið sko, í raunin eftir á.
og það margt svona sem að mjög fyndið eftir á. Og maður verður líka, þú veist, að geta séð húmorinn í því, sérlega í fjarlæðinni. En sársökin líka sá að þarna taka við kaflar þar sem að móðirinn, út einkasonur hennar, hún 19 ára þegar hún fæðir þig og þeir eru kannski meiri vinur heldur en sonur og móðir. Sko, hún lendir þarna í aðstæðum sem eru óbærilegar. Eru vonlausar fyrir hana. Já. Hún reynir að bjarga stráknum sínum og senurnar eru skelfilegar. Já, sumar hverjar og þá sérstaklega þessi fyrsta í kringum Geirfinns og Guðmundarmálið. Já, og svona það eina sem að við getum sagt að ég horfi til baka með svona hvað getum við sagt? Vott af reiði. Já. Það hvernig var talað við móður mína við þessa fyrstu innlögn 1996. Af því að þá var talað við hana það að hún þyrfti að búa sig undir það að sonur hennar yrði óvirkur öryrki það sem eftir væri. Og hún var eindregið hvött til þess að svipta mig ótímabundið sjálfræði. Sem að hefði verið mjög gróf aðgerð þar sem ég hefði þurft að fá mitt sjálfræði aftur með þetta dómstól. Og það að gera þetta á fyrstu dögum innlagnarinnar, þegar ég hafði enga sögu, geðveiki, ég 28 ára gamall, aðstæður eru mjög sérstakar, mér óskiljanlegt að þeir skuli hafa gert á geðdeildinni. En öllu máli skiptir að það tókst ekki að rjúfa þetta trúnaðartraust og nána samband sem ég hef alltaf átt við móður mína. Og því að sko, ef það hefði einhvern veginn orðið, þá hefði ég ekki þurft að spyrja að leikslokum. En sko, hún ákveðin sigurvegari þessarar sögu, móður þín. Já. Já. En í texta hjálpa stráknum sínum þrátt fyrir allt og allt. Já. Og þetta eru fjögurskipti sem að ég sem sagt veikist á geði þannig að það þarf að leggja mig inn. Og í öll þessi fjögurskipti að þá í rauninni fórnar hún sér í þetta ferli. Miserfitt en þetta alveg svakalega erfitt ferli og það alveg óbáslega alvarlegt hvað verið að leggja á aðstandendur fólks með geðraskana og geðsjúkdóma í þessu landi að setja þau í þetta hlutverk að þurfa að skrifa upp á nauðungarvistanir eftir 48 stundirnar fyrstu. Þetta í rauninni glæpsamlegt athæfi geðheilbrigðiskerfisins vegna þess að þegar kemur að líkamlega veiku fólki að þú fellur niður með hjartáfall að þá þurfa nánustu aðstandendur ekki gera og það einhver sem dettur í huga að þeir þurfi að skrifa upp á eitthvað slíkt. Það bara komi viðkomandi einstaklingi til bjargar og það það sem þarf að gera líka í þessum tilvikum. Hvernig leið mömmu þinni með þetta allt saman? Heldur hún hafi verið við það að brotna? Hún mjög sterk. Hún mamma alveg einstaklega sterk manneskja og sterk kona og það hef margt verið lagt á hana gegnum tíðina. Hún sko, við kannski erum svolítið svipuð á því leitinu til að við erum þrjósk. Hún þrjósk líka. Eins gott. Já, og hérna. Og þegar hún sannfærð eitthvað og það bara hennar innsti kjarni að þá fylgir hún því alla leið, óhikað. Og ég held ég að erta það frá henni. En hún bjargaði þér. Hún bjargaði þér. Já, hún gerði það. Segir Sigursteinn Másson sem gestur minn að þessunni. Við höldum áfram að áloknu nokkrum auglýsingum og ræðum þá baráttumanninn Sigursteinn Másson. Henry Rænt í Rússlandi ævintýraleg fótboltabók fyrir alla krakka eftir metsöluhöfundinn Þorgrím Þráinsson, Mál og menning. Hafðu umsjón með öllu hvar sem þú ert með Regus appinu. Sæktu Regus appið í App Store eða Google Play.
Þú hefur fulla yfirsýn og getur bókað skrifstofur og fundarherbergi allan sólarhringin þegar þér hentar. Regis.is Sennheiser heyrnartól, hljóðnemar og byltingakenndir hátalarar. Ótrúlegt úrval, magnaður hljómur. Komdu og prófaðu. Paff, hljóðdeild, Grensásvegi. Allt svo mátulegt. Kormákur og Skjöldur. Skólavörðustíg og Laugavegi. Frábær helgatilboð í rúmfattalegarnum. 20-30% afsláttur af öllum rúmum og dýnum. 20-30% afsláttur af öllum eldhús- og borðstofustólum. 25% afsláttur af öllum handklæðum. Rúmfattalegarinn aðeins ódýrari. Veldu réttina í þinn matarpakka hjá 1, 2 og elda. Njóttu dagsins, við sjáum kvöldið. 1-2.is Green Diamond harðkorna dekkin. Umhverfisvæn, endur unnin og valda ekki svifriki. Harðkornadekk.is Vertu þú sjálf. Vertu Bella Donna. Bella Donna, skeifinu 8. Valhöll fasteignasala framúrskarandi fyrirtæki sem byggir á áratugar reynslu. Valhöll í Reykjavík, Snæfellsnesi og Höfn í Hornafirði. Lyfjaver býður upp á hagstæð verð af lyfjum og öðrum vörum ásamt úrvalsþjónustu. Kíktu í Lyfjaver og lækkaðu lyfjakostnaðinn. Frjáls eins og fuglinn, æviminningar Mats Vibe Lund og jafnframt glæsileg ljósmyndabók. Sett fyrir fólkið á nýja leik fyrir að horfa á mannamál og sjónvarpsstöðinni okkar Hringbraut og gestur minn að þessu sinni er Sigurður Steinn Másson sem var að senda frá sér bókina Geðveikt með köflum og við erum aðeins búin að tala hans bilaða sinni á fyrri tíð hér í fyrri hluta þáttarins. Sigurður Steinn, samkynhneigð þín á þeim tíma þegar þú glímir við geðveikina, styrkti hún það ferli eða var hún til trafala? Þetta er svo erfitt að átta sig á. Ég fjalla svolítið það í bókinni líka. En að, ég svona, það má segja að ég finni mig og átti mig almennilega á minni kynhneigð í Frakklandi, París. Og þessi ár þar sem að maður að stríða við sjálfan sig og tilfinningar sínar og finna sjálfan sig, sem náttúrulega frá úlingsárum. Og þarna til hvað ég 24 eitthvað svo leist þegar ég hérna kem út að þetta eru auðvitað álagstími. Ég get ekki sagt með vissu hvort þetta hafi haft áhrif á mína andlega líðan seinna meir og sem sagt það hvort þetta hafi verið einhvers konar áhrifaþáttur í því að ég veikist þarna 96 en ég get heldur ekki útilokað það. En þetta náttúrulega hefur verið, sko, þú hafa verið ákveðin átök þegar þetta fléttast saman. Getur verið, klárlega. En það getur líka verið annað, ég meina það eins og ég elst upp náttúrulega á einstæðri móður. Og, föðurlaus, að vissu leyti. Já, í mjög litlu sambandi við föður minn. Og ég hef alltaf hugsað það sem svo, eða svona oftast. Að þetta svona litla samband sem ég hafði við föður minn, að það hafi ekki komið niður á mér vegna þess að móðir mín var þessi stoðstytta í mínu lífi. En það er aftur svona eins og með samkynhneigð, ég get ekki sagt með neinni vissu að það hafi ekki haft einhver áhrif. En ég held samt sem áður að það sem skiptir auðvitað mestu máli sé alltaf að hvað þú hefur. Ekki hvað þú hefur mikið af einhverju, heldur sko hvað þú hefur og þetta sem þú hefur sé gott. Móðir mín, hún bjó mér alltaf mjög örugt heimili. Við vorum ekki rík og hérna, þetta voru oft erfiði tímar hjá henni og hún hafði lítinn stuðning. En ég fann aldrei fyrir neinum skorti. Það er óbáslega baráttu í þér og þú náttúrulega verður á sínu tíma eftir að þú
nærð fullum bata, formaður geðhjálpar, vekur þar athygli og síðan meir formaður Öryrkjabandalagsins og vekur þar jafnvel enn meiri athygli miðjan síðasta áratug. Og þú svolítið svona kemur með nýjar áherslur inn í alla þessa baráttu gagnrýni jafnvel samtökin sjálf sem hefði nú kannski ekki verið fyrstu kostur fyrir alla. Já. Nei, ég held að það skipti ofsalega miklu máli, hvort sem að það var í starfi mínu fyrir geðhjálp eða fyrir öryrkjabandalagið, þá sérstaklega öryrkjabandalagið sem svona heildar samtök fallar á Íslandi, að rýna gaggrínið inn á við vegna þess að öðrum kosti að þá verður hljómurinn holur út á við. Já. Og eins og í tilfelli öryrkjabandalagsins að þá taldi ég mjög sjálfsagt að þar sem að við værum að halda á lofti slagurðum eins og eitt samfélag fyrir alla, samfélag án aðgreininga og svo framvegis. Að það yrði að vera raunveruleg meining og við yrðum sjálf að fylgja þessu. En var þetta holur hljómur þá, eftir allt saman? Að hluta til var það. Og það var það sem var svolítið áfall fyrir mig að uppgötva, vegna þess að til dæmis er þarna stórt húsfélag sem heitir Brynja, Húsi og Öryrkjabandalagsins. Og þetta náttúrulega eitt stærsta húsnæðisfélag landsins. Já. Og þegar ég áttaði mig á því hvernig aðstæður fólksins voru í íbúðunum hjá Öryrkjabandalaginu. Hvað fólk var búið að bíða oft lengi eftir því að fá til dæmis bara aðgengilegt bað, baðherbergi. Þessar þröngu íbúðir sem að stóðust ekki heilbrigðisreglugerðir. Þá var það bara mjög mikið áfall fyrir mig. Og líka bara þetta hvernig sko veiku og fötluðu fólki hefur hér í gegnum þetta fyrirkomulag Öryrkjabandalagsins verið hrúað saman í stórum íbúðablokkum á sama tíma við höfum verið að tala fyrir einu samfélagi fyrir alla. Akkurat. Þannig að þér er ofbúð? Já, mér er ofbúð og ég gerði því svona tillögu og meiri hluti framkvæmdastjórnar fylgdi mér í því um breytingar. Já. En það var á endanum felt með einu atkvæði og það var svolítið erfitt að þó að væri svona hluta til léttir að fara úr þessu umhverfi að þá fannst mér það líka erfitt og sárt vegna þess fólks sem að bjó við þessar aðstæður í þessum íbúðum og treysti á það að ég sem formaður Öryrkjabandalagsins mundi gæta þeirra hagsmuna. Svo gerustu baráttumaður fyrir umhverfið, hvalavernd og dýravernd og hefur vakið mikla athygli þar. Þegar þú byrjar í hvalaverndinni fyrir, eigum að segja, 15 árum eða svo, þá var bara litið á því sem hvern annan hryðjuverkamann, einn á móti þjóðinni. Það er breyst svo ofboðslega mikið á þessum tíma. Nú áttum við að segja á því hvað þetta er fyrirlegt að stunda þessar veiðar af nánast einum manni gegn hagsmunum þjóðarinnar, svo ég segi nú bara hreint út mína skoðun. En í byrjun, varst þú landráðamaður? Já, svolítið þannig. Og það var bara svolítið áhugavert að upplifa það. Já. Og kannski einmitt vegna þess að ég er svona svolítið þrjóskur og þú veist, þegar ég trúa eitthvað þá bara fylgi ég því. Og fyrst þú ekki bara fordómana framan í að þú verður bara geðveikur maður sem verður bara bull og djétt? Jú. Það var bara, ég sti, bæði það að vera ekki, að telja ekki þessar hvalveðar góða hugmynd fyrir Ísland. Já. Að það var bara náttúrulega, já, það var annars vegar landráð eins og segir og hins vegar auðvitað geðviki. Þannig að geðvikin gat verið svona útskýring á því að ég hefði svona skoðanir og sem er bara allt í lagi. Ég tók það ekkert nærri mér og sko það var meiri síðan á alþingi þá stóð maður upp og talaði hryðjuverk og hryðjuverkamann í þessu samhengi. Þannig að það var alls konar ég bara hef og síðan ég byrjaði að skoða þessi mál 2003 fyrir sko 15 ár síðan. Þá hef ég verið samfærður það að í þessum kvalveiðmálum að þá kristallist margt af því sem að við þurfum að laga í okkar þjóðfélagi. Þú veist og það er ákveðin spilling sem er fólkinn í þessu. Menn hafa verið að kaupa sig inn í stjórnmálin af því að menn eru eiga alveg fullt af peningum og menn hafa verið að blekkja þjóðina líka með því að þetta sé ykkur að kvalveðar Íslendinga þegar þetta eru bara kvalveðar eins manns.
og menn hafa líka verið að reyna að halda upp einhverjum blekkingum með það að það verði halda þessu gangandi til þess að búa til eitthvað jafnvægi í hafinu sem algjör della og stendst enga vísindilega sko. Og Hafró heldur því ekki einu sinni fram að, að þessar hvalveiðar séu að viðhalda einhverju jafnvægi. Langreyðurinn til dæmis getur ekki fisk, það var bara 1,5% í mestalagi af hennar fæðu. Þannig að þetta hefur verið mjög áhugavert fyrir mig eftir að hafa verið að vinna í málefnum samkynhneigðra sem var að formaður samtakanum 78 um tíma þegar við hérna vorum að berjast fyrir hjónaböndum og jafnrétti. Í geðhjálp, öryrkjabandalaginu og sem fréttamaður og dagskrárgerðarmaður að sko að fara í gegnum þetta hefur verið alveg sérlega lærdómsríkt. Þetta þarna kemur líka svona þessi misskilda þjóðernis hyggja. Akkurat. Þetta að við látum ekki aðra segja okkur fyrir verkum. Og þegar öll á botnum kolt, þá held ég að við séum svolítið í þessari stöðu núna að vegna þess að það álpuðust hingað, ólukkans menn 1986 og söktu tveimur bátum Kristjáns Loftssonar í höfninni. Það var árás á þjóðina, ef svo má segja. Og þetta risti svo ótrúlega djúft skiljanlega. Já. Og þetta var og er enn eina skilgreinda hryðjuverki á Íslandi, það dó enginn. Nei. En þetta er eina skilgreinda hryðjuverkið. Já. Og svo þegar þessi samtök svona popp upp aftur hér núna og hérna að þá einhvern veginn sko er það í sjálfsir skiljanlegt að þetta kalli fram svona tilfinningar. Já. En það sem ég verið að reyna að mæla með er það bara, þú veist, að við bara leggjum kalt mat á þetta. Já. Hvað er gott fyrir Ísland? Já. Einmitt. Líf þitt hefur verið afskaplega kaflaskipt. Bókin heitir enda geðveikt með köflum. Þú ert búin að reyna margt á eigin skinni, fara gegnum margan eldinn. Hafa þér styrkt þig? Ertu sáttur að lokum? Hefðirðu ekki viljað missa af þessum sárustu köflum? Núna, leið og ég óska engum að gangi gegnum sem sagt alvarlegt geðróf og þessar innlagnir og þetta. Að þá í dag er ég þakkláttur fyrir allt í þessu ferli. Ég er þakkláttur fyrir alla þessa reynslu. Og ég er ekki bitur, sár eða reiður neinum. Já. Það er stóri sigurinn. Já, ég, kannski sko. Að geta horft sáttur öxl. Já, það er ekki sjálfgefið. Nei, það er ótrúlega góð tilfinning. Já, það er ótrúlega góð tilfinning sem að, hérna, einhvern veginn, eins og segja, að sko, geta líka horta á þetta svolítið úr fjarlægð. Ég var að lesa þetta núna um daginn inn á hljóðbók. Já. Og ég var alltaf inn að lesa fullt af hlutum bara næstum eins og í fyrsta skipti vegna þess að ég hef búin að taka sko þessar upplifanir að hluta til miklu leiti bara og koma þeim fyrir einhvers staðar. Þú veist, þær eru þarna sko og þá er svo gott að þær sé ekki, þú veist, einhvern veginn bara inn í höfðinu að trufla. Til hamingju með allt sem. Takk, Sigursteinn Másson, gestur minn á þessu sinni með bókina sína geðveikt með köflum. Að vikuliðinu verður allt annað gestur í hans sæti að ræða allt annað líf og ævi en í millitíðinni verið góð hvert við annað.